Pre, maugma man baga duman sa pistahan, ano? Iyo baga, iyo baga, pare. Maugma man sana man pati so pagkaon duman. May kaldereta, menudo, ismalilay na putay. Basog na ako, gutit. Gutit. So pulutan pa rin kung ba? Anya, duman. So pwerte. Ay, nadala ko sa plastic na, wala ko sa sakayan ko. Kung dinara mo ito, Uy, dinabuhan ta ka to, no? Wala. Saan pa kita pwede maduman? Pwede tang duman. Maduman kita kadyan, Wayne. Kadyan, Wayne? Oo. Labandula? Iyo. Ba't pigipitiran mo? Bale, ano kayo yung pangyayari? Buyungon ka na pati. Di, ay, kaya ko pa. Dudumanon ta. Kaya mo pa? Oh, kayang kaya. Kaya ko mag-inom. Nakaubos na kita kay limang kahon. 24 hours. 24 hours ka? Oo. Sabi niya, naha dito niya ako sa buyungon ka na. Ano pa, kayang kaya. Kayang-kayang, nagburugso ka na nga, ay, duman sa bulong. Ata, dahil ruminuling ka. Pero buyugon mo, ano, Oh, malakas. Di ako pa di, inagapan ta ka baga. Ay, dahil man an. Anong dahil buyong? Ano dito sa sakayan mo? Huni. Ini sa'yo mo? Oo. Sa imo, hain dyan? Kulay blue? Blue. Pura magkibulig ni. Dati ang pagaling ko kayo ni blue na. Puti. Ah, puti, ah. Ah, puti. Dahil pala, dahil ako may basa, tumuloy ako mag-inom. At makusog. Makusog dahil. Oo. Tumuloy ako mag-inom. Pag nagtuloy ka dyan, baka magluya ka. Bata magpulutan ng kapapatay. So pulutan na umba, uyog-uyogon mo. Di man. Pulutan na kan sarong ka na, kunyan, inumo. At maluya lang sa pulutan. Maluya, nailing ko sa mo. Eh, di man ako. Tigpala ka mo kaya. Dahil na pigsapa, hinalong tulos, o buminukol ligi sa tulang. At maski tubig, pwede yan. Di ako nagpupulutan. Anong dahil nahiling ko nga ni? Dai man. Maghinalong sa sarong pildang na umba dyan, araw kang kadakula. Dai man. Basta may chichirya, pwede na. Hinalon, uli, buminutog ligi sa kuya, sa tulang. Uyog-uyogon mo, ah. Ata dai man pa, dai. Dai ka. Eh, maluyaw ang kapatid sa inuman. Ata dai. Oh, naghahalat na lamang ito si classmate na John Will Labandula. Ata dudumanon ta gani, an. Dai mo naman nga ni kaya. Kayang-kaya. Masagwan pa kita pasiring pati duman. Ay, madalion na, an. Ha? Madalion magsagwan. Madalion magsagwan. Kung makaabot kita duman sa Masbate, nandudumanan ta, Duduya. Mas maray na, an, sa Masbate. Nanata, pista man duman, di dyan pista sa Duduya. Di man kita makakaabot duman ta. Di magkasulog. Maluyaon ko sa inuman. Ata wa kusog. Ako an uragon sa inuman. Ata maluyahon ka. Alat mo na. Oh, ako, makaturog ka na kayo. Dai, ako, makaturog na. Ay, iya, maluyahon. Dai, ako makaturog. Ata, makaturog na. Ikaw pala eh. Dahil ako may pasem. Nakaturog ka na ka. Ano? Nagtutukaw-tukaw, siyempre. Ay, makaturog na kayo. Di lamang. Ata ayun na. Dai man ako makaturog. Oh, natarog ka na kaan. Oh, maluyahon, nag-ano na. Mus, maduwa na kita. Ano man, maduman ka dyan, maluyahon pa na mag-inom. Ah, umba, umba. Umba. Igwa duman. Mari na. Mus, mus, mus. Ipaano ta kaligaw? Mana, padi? Okay na, okay na, okay na. Padi! Mainiton dyan. Ay, lalo masuka ka kaan. Maluyaw ka pala mag-inom. Oh! Mana? Mana ka dyan, Win? Oh! Umba, umba. Ah, at ayaw naman ang umba. Uli sa kayan, ini ba kung ang umba? At sa kayan, mag-umba. Di mo mga nabalita. Boss, maghanap ka na. Uragon ko maturog. Ata, dai ka magkaturog ka, makakaanod ka. Boss, boss, boss. Ano ka dyan, Win?